Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. Chapter 1, which deals with the condition and exercise of the famous Hidalgo Don Quixote of La Mancha. Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. In a village in La Mancha, whose name I do not wish to remember. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Not long ago there lived a Hidalgo among those with a lance in the rack. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. An old adarga, a lean hack, and a swift greyhound. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. A pot of beef rather than mutton, with cold meat hash most nights. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. Duelos y quebrantos los sábados. Scrambled eggs and bacon on Saturdays. Duelos y quebrantos los sábados. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Lentils on Fridays, and some added pigeon on Sundays. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Consumían las 3 partes de su hacienda. Consumed 3/4 of his income. Consumían las 3 partes de su hacienda. El resto de la concluían sayo de velarte. The remainder they spent on a fine coat of velarte cloth. El resto de la concluían sayo de velarte. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Velvet breeches for holidays, with slippers of the same material. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. And on weekdays he dressed in his finest homespun. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. He had in his house a housekeeper over 40. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. Y una sobrina que no llegaba a los 20. And a niece who was under 20. Y una sobrina que no llegaba a los 20. Y un mozo de campo y plaza. And a servant for both field and market tasks. Y un mozo de campo y plaza. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Who could saddle the hack as well as wield the pruning hook. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Our gentleman was bordering on 50 years of age. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. He was robust in build, spare of flesh, lean of face. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. Gran madrugador y amigo de la caza. A great early riser and fond of hunting. Gran madrugador y amigo de la caza. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. They say he had the surname of Quillada, or Quesada. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. For there is some discrepancy among the authors who write about this matter. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. Aunque, por conjeturas verosímiles, se deja entender que se llamaba Quejana. Though, by plausible conjecture, it may be understood that he was called Quejana. Aunque, por conjeturas verosímiles, se deja entender que se llamaba Quejana.
Pero esto importa poco a nuestro cuento. But this matters little to our tale. Pero esto importa poco a nuestro cuento. Basta que en la narración de con acento agudo o L no se salga un punto de la verdad. It is enough that in its narration not a jot depart from the truth. Basta que en la narración de con acento agudo o L no se salga un punto de la verdad. Es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo. Now you must know that this aforesaid hidalgo. Es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. In the hours when he was idle, which were the greater part of the year. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto. He devoted himself to reading books of chivalry with such fondness and pleasure. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto. Que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. That he almost entirely forgot the pursuit of hunting. Que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. Y aún la administración de su hacienda. And even the management of his estate. Y aún la administración de su hacienda. Y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto. And so great was his curiosity and folly in this matter. Y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto. Que vendió muchas janegas de tierra de sembradura. That he sold many plots of arable land. Que vendió muchas janegas de tierra de sembradura. Para comprar libros de caballerías en que leer. To buy books of chivalry to read. Para comprar libros de caballerías en que leer. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. And thus he brought home as many of them as he could get. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. And of them all, none seemed to him so good. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. As those composed by the famous Feliciano de Silva. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. Porque la claridad de su prosa. Because the clarity of his prose. Porque la claridad de su prosa. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. And those intricate arguments of his seemed to him splendid. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. And especially when he came to read those gallant speeches and challenge letters. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. Donde en muchas partes hallaba escrito. Where in many passages he found written. Donde en muchas partes hallaba escrito. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. The reason for the unreason done to my reason. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. De tal manera mi razón enflaquece. So weakens my reason. De tal manera mi razón enflaquece. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. That I rightly complain of your beauty. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. Y también cuando leía. And also when he read. Y también cuando leía. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican. The lofty heavens that, with the stars, divinely fortify your divinity. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican. Y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza. And make you worthy of the merit that your greatness deserves. Y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza. Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. With these arguments the poor knight lost his wits.
Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. Y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. And he wore himself out trying to understand them and unravel their meaning. Y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. Que no se lo sacara ni las entendiera el mismo Aristóteles. Which Aristotle himself could not have extracted or understood. Que no se lo sacara ni las entendiera el mismo Aristóteles. Si resucitara para solo ello. Even if he were to rise from the dead for that sole purpose. Si resucitara para solo ello. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. He did not much approve of the wounds that Don Belianis gave and received. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. Because he imagined that, no matter how skilled the doctors who had treated him were. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. His face and whole body would still be full of scars and marks. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. But, for all that, he praised the author for ending his book with the promise of that endless adventure. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. And many times he felt a desire to take up the pen. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. And bring it to an end exactly as promised there. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. And without a doubt he would have done so, and even succeeded in it. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. If other greater and more constant thoughts had not hindered him. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. He had many a dispute with the curate of his village. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. Who was a learned man, a graduate of Sigüenza. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Inglaterra o Amadís de Gaula? About which had been the better knight, Palmerin of England or Amadis of Gaul? ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Inglaterra o Amadís de Gaula? Mas maese Nicolás, barbero del mismo pueblo, decía. But Master Nicholas, the barber of the same village, said. Mas maese Nicolás, barbero del mismo pueblo, decía. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. That none came up to the knight of the sun. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. Y que si alguno se le podía comparar. And that if anyone could be compared with him. Y que si alguno se le podía comparar. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula. It was Don Galaor, brother of Amadis of Gaul. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula. Porque tenía muy acomodada condición para todo. Because he had a very suitable disposition for everything. Porque tenía muy acomodada condición para todo. Que no era caballero melindroso, ni tan llorón como su hermano. That he was not a fastidious knight, nor so weepy as his brother. Que no era caballero melindroso, ni tan llorón como su hermano. Y que en lo de la valentía no le iba en zaga.
and that as for bravery he was not behind him. y que lo de la valentía no le iba en zaga. En resolución, él se enfrascó tanto en su lectura, In short, he became so engrossed in his reading, en resolución, él se enfrascó tanto en su lectura, que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro, that he spent the nights reading from dawn till dusk, que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro, y los días de turbio en turbio, and the days from dusk till dawn, y los días de turbio en turbio. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. and so, from little sleep and much reading, his brain dried up, Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. De manera que vino a perder el juicio. to the point that he lost his mind, De manera que vino a perder el juicio. Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. his imagination was filled with everything he read in books, Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. both enchantments and quarrels, battles, challenges, wounds, courtly compliments, love affairs, storms, and impossible nonsense. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. Y asentósele de tal modo en la imaginación, And it lodged so firmly in his imagination, y asentósele de tal modo en la imaginación, que era verdad toda aquella máquina de aquellas soñadas invenciones que leía, that all that machinery of famous, fanciful inventions he read about was true, que era verdad toda aquella máquina de aquellas soñadas invenciones que leía, que para él no había otra historia más cierta en el mundo, so that there was no more certain history in the world for him, que para él no había otra historia más cierta en el mundo. Decía él que el Cid Ruidíaz había sido muy buen caballero, he said that the Cid Rui Diaz had been a very good knight, decía él que el Cid Ruidíaz había sido muy buen caballero, pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada, but that he was no match for the knight of the flaming sword, pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada, que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes, who, with a single blow, had cut in half two fierce and enormous giants, que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes. Mejor estaba con Bernardo del Carpio, he admired Bernardo del Carpio more, mejor estaba con Bernardo del Carpio, porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado, because at Roncesvalles he had slain the enchanted Roland, porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado, valiéndose de la industria de Hércules, using the same stratagem as Hercules, valiéndose de la industria de Hércules. Cuando ahogó a Anteo, el hijo de la tierra, entre los brazos, when he strangled Antaeus, the son of the earth, in his arms, cuando ahogó a Anteo, el hijo de la tierra, entre los brazos. Decía mucho bien del gigante Morgante, he spoke very highly of the giant Morgante, decía mucho bien del gigante Morgante. Porque, con ser de aquella generación gigantea, que todos son soberbios y descomedidos, because, though he was of that giant race, all of whom are haughty and ill-mannered, porque, con ser de aquella generación gigantea, que todos son soberbios y descomedidos. Él solo era afable y bien criado. he alone was affable and well-bred,
Él solo era afable y bien criado. Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. But above all, he was especially fond of Reynaldos of Montalban. Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. Especially when he saw him leave his castle and rob everyone he encountered. Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. And when, overseas, he stole that idol of Muhammad, which was all of gold. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. Según dice su historia. According to his history. Según dice su historia. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. He would have given anything just to give the traitor Ganelon a good kicking. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. Al ama que tenía, y aun a su sobrina de añadidura. Even to his housekeeper, and even to his niece into the bargain. Al ama que tenía, y aun a su sobrina de añadidura. En efecto, rematado ya su juicio. In short, with his mind now completely gone. En efecto, rematado ya su juicio. Vino a dar en el más extraño pensamiento. He fell into the strangest idea. Vino a dar en el más extraño pensamiento. Que jamás dio loco en el mundo. That any madman in the world had ever conceived. Que jamás dio loco en el mundo. Y fue que le pareció convenible y necesario. And it seemed to him proper and necessary. Y fue que le pareció convenible y necesario. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Both for the increase of his honor and for the service of his country. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Hacerse caballero andante. To become a knight errant. Hacerse caballero andante. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. And to go through the world with his weapons and horse. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. A buscar las aventuras. In search of adventures. A buscar las aventuras. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. And to practice everything he had read. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. Que los caballeros andantes se ejercitaban. That errant knights practiced. Que los caballeros andantes se ejercitaban. Deshaciendo todo género de agravio. Redressing every kind of wrong. Deshaciendo todo género de agravio. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. And placing himself in situations and dangers where, by overcoming them, he might win everlasting name and fame. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. The poor man already imagined himself crowned, by the valor of his arm. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. Por lo menos, del imperio de Trapisonda. At least with the empire of Trebizond. Por lo menos, del imperio de Trapisonda. Y así, con estos tan agradables pensamientos. And so, with these very pleasant thoughts. Y así, con estos tan agradables pensamientos. Llevado del extraño gusto que en ellos sentía. Carried away by the strange delight he felt in them. Llevado del extraño gusto que en ellos sentía. Se dio priesa a poner en efecto lo que deseaba. He hurried to put into effect what he desired. Se dio priesa a poner en efecto lo que deseaba. Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas.
and the first thing he did was to clean some arms. Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas. Que habían sido de sus bisabuelos. That had belonged to his great-grandfathers. Que habían sido de sus bisabuelos. Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. Which, rusted over and covered with mold, had long lain. Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. Que estaban puestas y olvidadas en un rincón. Been laid aside and forgotten in a corner. Que estaban puestas y olvidadas en un rincón. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. He cleaned and mended them as best he could, but he saw that they had a serious flaw. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. Namely, that they had no helmet with a visor, only a plain morion. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. Mas a esto suplió su industria. But his ingenuity made up for this. Mas a esto suplió su industria. Porque de cartones hizo un modo de media celada. For from cardboard he made a kind of half-helmet. Porque de cartones hizo un modo de media celada. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. Which, fitted to the morion, gave the appearance of a complete helmet. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. Es verdad que para probar si era fuerte. It is true that, to test whether it was strong. Es verdad que para probar si era fuerte. Y podía estar al riesgo de una cuchillada. And could withstand the risk of a sword blow. Y podía estar al riesgo de una cuchillada. Sacó su espada y le dio 2 golpes. He drew his sword and gave it 2 blows. Sacó su espada y le dio 2 golpes. Y con el primero y en un punto deshizo. And with the first, in an instant, he destroyed. Y con el primero y en un punto deshizo. Lo que había hecho en una semana. What he had made in a week. Lo que había hecho en una semana. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. And he was not a little displeased at how easily he had shattered it. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. And, to guard against this danger, he made it over again. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. Fitting some iron bars inside it. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. So that he was satisfied with its strength. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la. And, without wishing to make a new test of it. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la. La diputó y tuvo por celada finísima de encaje. He declared it and held it to be a most excellent helmet with a visor. La diputó y tuvo por celada finísima de encaje. Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real. He then went to see his hack, and although it had more cracks than a real coin. Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real. Y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et ossa fuit. And more blemishes than Gonella's horse, which was tantum pellis et ossa fuit. Y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et ossa fuit. Le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro. It seemed to him that neither Alexander's Bucephalus,
Le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro, ni Babieca el del Cid con él se igualaban. nor the Cid's Babica could compare with it. Ni Babieca el del Cid con él se igualaban. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. 4 days he spent thinking what name he would give it. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. Porque, según se decía él a sí mismo, For, as he said to himself, porque, según se decía él a sí mismo, no era razón que caballo de caballero tan famoso, it was not fitting that the horse of so famous a knight, no era razón que caballo de caballero tan famoso, y tan bueno él por sí, estuviese sin nombre conocido, and so good in his own right, should be without a known name. y tan bueno él por sí, estuviese sin nombre conocido. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. And so he sought to fit it with a name that would declare what it had been. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. Before it became a knight-errant's horse, and what it was then. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. Pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado, For it was quite reasonable that, when its master changed his station, pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado, mudase él también el nombre, it should also change its name, mudase él también el nombre, y le cobrase famoso y de estruendo, and make it famous and renowned, y le cobrase famoso y de estruendo, como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. as befitted the new order and the new calling he had embraced, Como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. and so, after many names he formed, erased, and discarded, Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. adding, undoing, and making them anew in his memory and imagination. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. Al fin le vino a llamar Rocinante. At last he came to call him Rocinante. Al fin le vino a llamar Rocinante. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. A name, in his opinion, lofty, sonorous, and meaningful. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. De lo que había sido cuando fue Rocín. Of what he had been when he was a hack. De lo que había sido cuando fue Rocín. Antes de lo que ahora era. Before what he now was. Antes de lo que ahora era. Que era antes y primero de todos los Rocines del mundo. For he was before and above all the hacks in the world. Que era antes y primero de todos los Rocines del mundo. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Having given his horse a name so much to his liking. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Quiso ponérselo a sí mismo. He wanted to give one to himself. Quiso ponérselo a sí mismo. Y en este pensamiento duró otros 8 días. And he remained in this thought for another 8 days. Y en este pensamiento duró otros 8 días. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. And in the end he came to be called Don Quixote. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. De donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, From which, as has been said, the authors of this most true history took occasion, and without doubt,
De donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. Must have been called Quillada, and not Quesada, as others would have it. Se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. Pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, But, remembering that the valiant Amadis had not been content merely to be called Amadis by itself. pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa. But had added the name of his kingdom and homeland, for the fame of his birthplace. Sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa. Y se llamó Amadís de Gaula. And called himself Amadis of Gaul. Y se llamó Amadís de Gaula. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. So he wished, like a good knight, to add to his own the name of his ladies. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. And to call himself Don Quixote of La Mancha. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. By which, in his opinion, he very clearly declared his lineage and homeland. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. And honor it by taking its surname from it. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. So, with his arms cleaned and the morion made into a helmet. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Having given a name to his hack and confirming it to himself. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. He came to realize that nothing else was lacking. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. Sino buscar una dama de quien enamorarse. But to seek a lady to fall in love with. Sino buscar una dama de quien enamorarse. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. For a knight errant without love was like a tree without leaves or fruit. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. Y cuerpo sin alma. And a body without a soul. Y cuerpo sin alma. Decíase él así. He said to himself. Decíase él así. Si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte. If I, through the evil of my sins or through my good fortune. Si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte. Me encuentro por ahí con algún gigante. Should happen to come upon some giant. Me encuentro por ahí con algún gigante. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes. As is ordinarily the case with knight errants. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. And I bring him down with one blow, or split him in half. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. O, finalmente, le venzo y le rindo. Or, finally, I defeat and subdue him. O, finalmente, le venzo y le rindo. No será bien tener a quien enviarlo presentado. Would it not be good to have someone to send him as an offering? No será bien tener a quien enviarlo presentado. Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora.
And who enters and kneels before my sweet lady? Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora. Y diga con voz humilde y rendido. And say in a humble and submissive voice, Y diga con voz humilde y rendido. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. I, lady, am the giant Caraculiambro, lord of the island of Malandrania. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. Whom the never sufficiently praised knight Don Quixote of La Mancha defeated in single combat. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. El cual me mandó que me presentase ante vuestra merced. Who commanded me to present myself before your grace. El cual me mandó que me presentase ante vuestra merced. Para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. So that your greatness may dispose of me as it sees fit? Para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. Oh, how delighted our good knight was when he had made this speech. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. And even more when he found someone on whom to bestow the name of his lady. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. Y fue, a lo que se cree. And it was, as is believed. Y fue, a lo que se cree. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. That in a place near his own there was a peasant girl of very handsome appearance. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. De quien él un tiempo anduvo enamorado. With whom he had once been in love. De quien él un tiempo anduvo enamorado. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Though, as is understood, she never knew it, nor took any notice of it. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Llamábase Aldonza Lorenzo. Her name was Aldonza Lorenzo. Llamábase Aldonza Lorenzo. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. And it seemed fitting to him to give her the title of lady of his thoughts. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. And, seeking a name for her that would not differ much from hers. Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. And that would lean toward and sound like that of a princess and great lady. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. He came to call her Dulcinea of El Toboso, because she was from El Toboso. Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. A name, in his opinion, musical, unusual, and meaningful. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto. Like all the others he had given himself and his affairs. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto.